Namê to çik o? Namê Ramzan. Ramzan o. He. Wes a, çutir a, rahat a? Allah razî bo, şima senîn ê? Allah razî bo, ma kî rind me. Ramazan. He. Ma rê se vana? Sava, şima rê deyre vaja. Deyre vana? He. Kamij deyre vana? Ağrı Dağı'nın eteğinde. Ağrı Dağı. Ağrı Dağı koytu Ramazan? Nêzana. Nêzana koytu? Nêzana. Ağrı Dağı. Ağrı der o, Ağrı. Nêzana vallahi. He, Ağrı. Misa, nara de mi misa? He. Sona mekteb to? He. Sona çandine? Eşna heşt. Heşt. Çip qesey keno ya. Nika jêde qesey mekerime, se bikerime zonna? He. Se bikerime? Ti de vaje. Deyre vajime. Tamam. De vaze bira. Ağrı Dağı'nın eteğinden uçan güvercin olsam, Ağrı Dağı'nın eteğinden uçan güvercin olsam, türküm olsam dillerde, cano, cano, söyle bana nere gidem. Türküm olsam dillerde, cano, cano, söyle bana nere gidem. Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Bu bendeki aşk değil. Cano, cano, söyle bana nere yazsam? Bu bendeki aşk değil. Cano, cano, söyle bana nere yazsam? Sen orada, ben burada. Başım yine belalarda. Sen orada, ben burada. Başım yine belalarda. Koyma beni buralarda. Cano, cano, söyle bana nere gidem. Koyma beni buralarda. Cano, cano, söyle bana nere gidem. Wes û war ve. Zöv zonena to? Hı? Zöv deyr zonna? He. Çi zonna? Hey. Zazakî zona? Hı, Zaza nêzana. Çi zonna? Türkçe zana. Türkçe çi zonena? Ez Uzun ince bir yoldayım zana. Uzun ince bir yolda na deyrê yê kam ya? Aşık Veysel. Aşık Veysel kam o? Na, henzî nêzanim. Söz bide mi? Hı. Înternet de Aşık Veysel kam o? Heve ve heve pers ke. Tamam. Ama ti pers ke bimise Aşık Veysel mordemê rê hewl o, zonna? Tamam. De vaze. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Dünyaya geldiğim anda, iki kapılı bir anda. Yürüyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Aşık Veysel iş bu hale, kah ağlayam, kah güle. Yetişmek için döşünüye gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Döşünüye koyde? Etya yo. Aa, çarna. Yetişmek için menzile Aşık Veysel hen vatîv. Nika mi va ke ti ça hen vana, ti vana ke yetişmek için döşnige. He. To ki hen sarna. Wes û war ve. Xatir wazon to ra. Oxir bo. Rind qayîtê xo ve. Ey misena, nîya de söz dara mi. Aşık Veysel kam o, misena ey. Tamam. De xatir ve to.